Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Nawq-euq uqmov ngaq-anr bi jawrlar, uvlanr lar, huiqdui dui-eu nawq-euq baoq nae jeqzaq laer bawlar ngae nga. Miqyaer jawrgar zawle-awr jawrle, yawqjeq nar khoertav uvlanr Sanqpaq, nawq Miqyaer pyeuf-eu nga. Miqyaer ngaq-anr kakhof le gar, ngar or-awr dawqluf-eu ma. Aqyawf-anr taef-aer ngar ghoe-eu ma. Aqyawf taef-aer ngaq-anr hawpir-awr kakhof naeqlaf-eu mae. Aqyawf-aq, ngaq-euq ghoeduq logur mae. Aqcawq ngaq-anr guir maqdeuv ghaq nya-a. Yeqsur lafkhoer ngaq-euq saflar navma, nuima saflar nawq-anr taef-a naeq ma. Jeqzaq laer bawlar ngae nga. Miqyaer jawrgar zawle-awr jawrle, yawqjeq nar khoertav uvlanr Sanqpaq, nawq Miqyaer pyeuf-eu nga. Jeqzaq laer bawlar ngae nga. Miqyaer jawrgar zawle-awr jawrle, yawqjeq nar khoertav uvlanr Sanqpaq, Miqyaer-anr taef-aer ngar ghoe-eu ma. Aqyawf lafkhoer ngar noeqtmq khar za-eu ma. Aqyawf taef-aer ngaq-anr hawpir-awr kakhof naeqlaf-eu mae. Aqyawf-aq, ngaq-euq ghoeduq logur mae. Aqcawq ngaq-anr guir maqdeuv ghaq nya-a. Ngaq-anr kakhof-eu jeq hawr-eu, ngaq-euq myavpyawq narmaer Miqyaer lafkhoer jav-eu mae. Aqyawf-aq, ngaq-euq ghoeduq hawr-eu, ngaq-euq zifduq logur mae. Ngaq-euq tsawrhaq deuq-or, Miqyaer-anr aqmyanluf ghoe-awq. Nawmaf-euq shaqzanq dawqtawvluf aqyawf-anr dzawrnaeq-awq. Aqyawf-aq, aqdui-euq ghoeduq mae. Baoq aer-eu jeq-aq, aqyawf-euq ma laer Miqyaer aer gar, ngar ghawqmya pov yagaq haw-euq ma. Aqyawf-euq ghoer-eu gaq-eu jeq maqtsaevler laer aer gar, ngar yagaq haw-euq ma. Sanqpaq Miqyaer-or, tsawrhaq yawqghaq navluf yawqha nae kharmr kharshar taq-euq lof-aer, nawr lafsawq bifnaeq-awq. Yeqsur lafkhoer ngaq-euq saflar navma, nuima saflar, nawq-anr taef-a naeq ma. Jeqzaq laer bawlar ngae nar, Miqyaer jawrgar zanqler-awr jawrler, yawqjeq nar khoertav uvlanr Sanqpaq, nawq Miqyaer pyeuf-eu nga. Jeqzaq laer bawlar ngae nar, Miqyaer jawrgar zanqler-awr jawrler, yawqjeq nar khoertav uvlanr Sanqpaq, nawq Miqyaer pyeuf-eu nga. Miqyaer ngaq-anr kakhof le gar, ngar or dawqluf-eu ma. Aqyawf-anr taef-aer ngar ghoe-eu ma. Aqyawf taef-aer ngaq-anr hawpir-awr kakhof naeqlaf-euq mae. Aqyawf-aq, ngaq-euq ghoeduq logur mae. Aqcawq ngaq-anr guir maqdeuv ghaq nya-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, tiq ghaq tirghaq-euq jirjov maqngeur nar, nawq-euq khoertav jirjov tiqjeq taqbi dav laer dzawgeuf ma. Aqjeq mirnae aernar, dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr gaq-eu tsawrhaq, yanrdawq khofdawq-anr mrbyan-eu mae. Dov-ir-eu sanqbof yawhuiq 22 yawnyir 25, yawhuiq 22 yawnyir 25 lafkhoer Miqyaer aer-eu, Nawr shaq-eu yanq-eu deuq-anr pyur parnaeq ngae, jirjeuq yurjaq-eu laer pyur par-eu tsawrhaq deuq lof-aer taqjanr. Tsawrhaq tiq ghaq na, arbui bidar-awr nawq-anr pyur sarpar lar nar, nanrma maqga anr minav-aer aqyawf-anr arbui khoerkanr bifkhof naeq-awq. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf yawgav gav ngae dm-eu gharduq arbui khoer tiq kanr jav-eu taefmae. Maqngeur nar, aqyawf aq jov-aer yuf nmr cawba naeqlaf-awq laer aqyawf ngoer-awr ngaq-anr shar ngae, ngar narhaq naeq ma. Aqjeq mirnae aernar, ngar-aq, ghawqshaq gaqnya-eu nuima anr-eu ma laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jaceuq-eu sanqbof yawhuiq 15 yawnyir 1 hawr 2, yawhuiq 15 yawnyir 1 hawr 2-anr hawsher. Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-euq saefghawv-anr aqsurghaq jawrnya la? Nawq-euq muiq-eu shawr-eu gawqjawq-anr aq jov-aer ghae-eu tsawrhaq-anr bijawr le. Aerkhar maqya ni daef-awr, yawtsaq yawdawr dawr-aer mr-eu shar-eu uqtaf, yawqha-euq nuima-anr nae dawrcoeni ngeur-eu jeq taef-aer ngaeq-eu tsawrhaq, jirjeuq maqyur ni pyur par naeq-awr maqlaeq-eu tsawrhaq-anr cae-eu laer lafnmq maqyur-eu tsawrhaq tiqjawr-iq maqnyae larni zifdan ni yadaef taef-a laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, cawdoer deuq-aq, aqcawq-anr shar ngaq-eu jeq maqbif khof-a. Aerkhawf, tsawrmuiq tsawrjaq-aq, nuima dzeurlov ni bifdov naeq-eu mae. Sanqpaq Miqyaer ghawqshaq gaq-awr guiqlanq bif-eu tsawrhaq deuq-aq, mirkhanq ya-awr yawdaef yadaef taef-a. Sanqpaq Miqyaer maqhaw nanr-aer yaqkhaer yanaeq-eu tsawrhaq-aq, taedzae naeq gar yadaq taef-a. Dov-ir-eu sanqbof yawhuiq 22 yawnyir 1 hawr 5, yawhuiq 22 yawnyir 1 hawr 5 lafkhoer aer-eu, tsawrhaq tiq ghaq na, yawr maqaer, mawrner maqaer, khoeq-awr anqdzaq-eu maqaer, saefdzaq-eu maqaer, mawrner tiq mawr khoeq-eu ngaq mawr yabi coeqkhof-awr, yawr tiq mawr khoeq-eu oeq mawr yabi coeqkhof mae. Smrkhoeq tiq ghaq khoeqluf gar aqcawq yamawr-awr saef nar, saef-eu ghaq-euq khoertav iqbax maqjav. Aerkhawf, nanrma dovlar ghaq-awr smrkhoeq-anr saef nar, saef-eu ghaq khoertav iqbax jav mae. Aqjeq mirnae aernar, smrkhoeq khoerghaq aqyawf nae khoeq-eu arpoeq coeqkhof naeq taef-a. Coeqkhof-eu tiqjeq maqjav nar, yawqha-euq ghawrmawr anq-awr yabi coeqkhof naeq taef-a. Mawrner maqaer, yawr maqaer, manqtanqlav maqaer, khoeq-eu khoeqsanr ghaq-euq aqlaf-anr yawdaef-aer jawr-eu yamawr khof-eu nar, nyiq bymr yalawq khof naeq mae. Nawr tsawrhaq tiq ghaq nav-anr tiqjeqpaq parnaeq ngae, aqyawf-euq nymr-anr ur-ir-awr, aqyawf nae bifdar naeqlaf-eu paerkhanq nawr maqya yur-a. Nawr nymr lafnyir paw, nawr nymr lafnyir paw luf-awq. Aqyawf yawf bi yurdov laf-awr, nawq-anr bibif dar lar-awq. Aqyawf yawshaq yaq tiq ghaq pyeuf-eu nar, uqcif paw keuvle ngae, paerkhanq khoerkanr nawr jawrgar maqya bijav-a. Aqyawf dm-awr yuf-eu gharduq uqcif aqyawf mir yawf bifkhof naeq-awq. Nawr khoerlof-aer jan nar, tsawrhaq khoerghaq nawq-anr guiqlanq huiq taef-a. Nawq-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer khawf, nawq-anr nuima tsaq taef-a. Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Nawmaf guiqlanq shar ngae, heulof-aer shar-awq. Mq khoertav jawr-eu ngamaf-euq Aqda-or, ngamaf-euq iqbax-anr pyaeqnaeq laf-awq. Aqjeq mirnae aernar, ngamaf-anr mrbanq lavbanq laf-eu tsawrhaq dawqtawvluf-eu iqbax-anr ngamaf pyaeqnaeq-eu ma. Teumirnae, ngamaf-euq iqbax-anr nawr pyaeqnaeq laf laer shar-awq laer aer-eu mae. Sanqpaq Yeqsur paraer-eu, Nawmaf-anr nawq-euq aqyuif aqnyir mrlaeq laf nar, nawr nawq-euq aqyuif aqnyir jawrgar ir-awr, nawnyaf taef-aer jawr ngae, aqyawf nae mrlaeq laf-eu gar maeqnaeq-awq. Nawr maeqnaeq ngae, aqyawf narhaq geuf nar, nawr nawq-euq aqyuif aqnyir-anr yakhof-eu mae. Aqyawf nawq-euq dawq-anr maqnarhaq nar, nyiq ghaq smr ghaq-anr sheuq-awr ir-awr, aqyawf dawq ngaeq gar narhaq-euq sarkir yawmuiq-aer bipyeuf nyani, dawq yawqdawq navluf-anr aqha smr ghaq yawmuiq-aer bi narhaq-awq. Aqyawf ha smr ghaq-euq dawq-anr khawf maqnarhaq nar, Kalizaq armur-anr aernaeq-awq. Kalizaq armur-euq dawq-anr khawf maqnarhaq nar, lawrkiqzaq lof-aer kawqtaf-eu tsawrhaq lof-aer sawr naeq-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawmaf yawmuiq-aer yanr-awq. Nawq-euq aqyuif aqnyir nawq-anr mrlaeq laf nar, aqyawf-anr maeqnaeq-awq. Aqyawf iqbax noeqpov-awr, aqyawf-euq iqbax-anr pyaeqnaeq-awq. Aqyawf nawq-anr tiqnan lafkhoer taef-aer siqpov keuvni mrlaeq laf nar, iqbax noeqpov ma laer nawq-anr siqpov keuvni aerlar nar, nawr aqyawf-euq iqbax-anr yapyaeqnaeq taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Kalizaq yawkaq yarkhaq ja-eu jeq dovlar nar, Kalizaq jawrgar maqir-aer, lawrkiqzaq deuq jawrgar ir te lor laer, ghaqkhaer Pawrluv Kalizaq armur-anr aernaeq-eu mae. Ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, Ngar nawmaf-anr bi shafdawr-eu laer heulof-aer aer-eu maqngeur. Nawmaf Kalizaq yawkaq maqtsaq maqdzoerler gar darcaev nya-eu yaqciq tsawrganr anr-eu tsawrhaq, nawmaf-euq lafkhoer tsawrhaq tiq ghaq-iq maqjawr te lor. Kalizaq yawkaq yarkhaq ja-eu uqtaf, Yeqsur-anr maqjan-eu lawrkiqzaq deuq-euq maeqshi ir-awr yarkhaq ja-ir te lor. Nawmaf tiq ghaq tirghaq yawkaq yarkhaq ja-eu-aq, tiqpawf-iq maqtsaq-a. Aqjeq mirnae aernar, aqcawq lavlaeq laf gar nawmaf maqur te. Aqjeq mirnae aqcawq lavlaeq laf gar nawmaf maqur te. Aqjeq mirnae aqcawq nawmaf-euq myawq-anr myawqgeuf lar gar nawmaf maqur te. Nawmaf aqcawq-anr lavlaeq-eu, nawmaf aqcawq-anr lavlaeq-eu uqtaf, myawqjaq luf mae. Nawmaf yawqha-euq aqyuif aqnyir-anr khoerlof-aer janrluf-eu ngar la? Aqcawq nawq-anr yarkhaq ja-awr, nawq-euq paerkhanq-anr yurmawf nar, paerkhanq paermanr kanr khawf bifnaeq-awq. Nawr maqtsaq maqdawr-eu tsawrhaq taqgeuf. Yarkhaq dar ngae, garkawv yawmuiq-aer narhaq-awr, tsawrhaq tiq ghaq-anr-iq maqguv-aer, myavpyawq huiqnyir maqtser-aer yarkhaq dar-awq. Aqjeq mirnae aernar, yarkhaq dar-eu ghaq Miqyaer mae. Yarkhaq dar ngae, myavpyawq huiqnyir taqtser. Aqjox-aer ghae-eu tsawrhaq-anr maqkaq darnaeq-awq. Tsawrhaq tiq ghaq-anr-iq taqguv. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf yarkhaq dar-eu khoer-aq, Miqyaer nae dar-eu jeq pyeuf-eu mae. Nawmaf gharduq ardzaeq-aer shaq-eu gar dovlar nar, Ngar jawrgar lar-awq. Ngar jan jir naeq ma. Nawmaf kharya mr kharya shar-eu jeq dawqtawvluf khawf, khoerngae nae ngar nawmaf-anr maeqnaeq tsovnaeq-euq ma. Jeqbir-anr tafler-eu garkawv, lavtanq lavnar-eu garkawv, tsawrhaq-anr saef-eu hawr-eu lavtanq-awr bishir-eu heu nyiq jeq aqjox-aer ya tserpav-eu garkawv, khoerlof-aer janr-eu deuq janrcaev nya-eu yawshaq mae. Khoerlof-aer ghae-eu garkawv dovlar ngae, aqdui-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer nae tserdov taq-euq uqduq tanq-eu jawrduq khoertsanr-anr le-awq. Leqbir tsawrjeuq pirma deuq hawr-eu khoergar jawrluf-eu yarkhaq dar-eu deuq-anr gar khoer anaeq-awr nae bidar caev-awq. Aqyawfmaf nae bidar caev-awr, aqyawfmaf kharaer-eu lof-aer maqbi laeq-ir ni mr-awq. Aqyawfmaf nae darcaev naeqlaf-euq gar juq-awq. Aqyawfmaf nae khar maeq khar tsov laf-euq lof-aer, tiqdawq-iq maqbi laeq-ir ni caw tae-awq laer, dawqmaeq maeq-eu sanqbof lafkhoer Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr maeqnaeq taq-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, aqcawq nae nawmaf-anr mrbanq lavbanq-eu iqbax-anr nawmaf pyaeqnaeq nar, nawmaf nae mrbanq lavbanq-eu iqbax-anr mq khoertav jawr-eu nawmaf-euq Aqda pyaeqnaeq laf taef-a. Aerkhawf, nawmaf aqcawq-anr iqbax maqpyaeqnaeq nar, mq khoertav jawr-eu nawmaf-euq Aqda khawf, nawmaf nae mrbanq-eu jeq-anr iqbax maqpyaeqnaeq laf-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tiq ghaq tirghaq ghoer-eu gaq-eu jirjov maqngeur-eu nar, nuijeq-eu jirjov taqbi dav. Nawmaf khoerlof-aer mr nar, yanrdawq khofdawq, nawmaf khoerlof-aer mr nar, yanrdawq khofdawq-anr narhaq geuf-eu gar dur-eu mae. Aqcawq-euq miqzaq yoyaq-anr taqbanq taqmur. Tsawrhaq-anr taqsaef, smrkhoeq taqkhoeq, aqcawq-euq myawq-anr maerjuir taqjuir laer aertaq-euq yanrdawq khofdawq heudawq uqtaf, yanrdawq khofdawq nuideuq dawqtawvluf yawqhar yawqha gaq-eu lof-aer, yawqha-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr gaq-awq laer aer-eu dawq heudawq lafkhoer anrjir taq-euq mae. Nawr tsawrhaq tiq ghaq na-anr gaqshaw nar, aqyawf-anr coeqler civler-eu jeq maqmr-a. Khoermirnae, ghoer-eu gaq-eu jeq-aq, yanrdawq khofdawq-anr mrbyan-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui khoerlof-aer yamr mae. Aqjeq mirnae aernar, yufkhav taq-euq noeqlar-eu aryamq tsaqlar mae laer nawmaf siqnya mae. Miqyaer aqdui-anr kakhof-eu aryamq-aq, aqdui jandanq bae ngae navmaqtser nymq-mr paedzaeq lar-euq mae. Uqcif buq-ir-awr, nanrghanr keuvle-eu dawqpae paelar-euq mae. Teumirnae, gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawzanr-anr taf-eu gardeuq aqdui maqpar mrni byaerdzae-awr, yawbya lafkhoer deuvcae cae-eu keuka deuq-anr dm kar-eu. Nanrghanr yawbya-anr daef-eu tsawrhaq deuq lof-aer, yawmuiq muiq-aer daef ghae kar-eu. Jaqyaef dawryaef jabov dawrbov-eu jeq, aqcawq-euq miqzaq yoyaq-anr banq-eu jeq, khaqmiq sheu-eu jeq, iqdaeq iqcaer dov-eu jeq, aqcawq-anr myavnav-eu jeq, heudeuq-anr byaerdzae yaf-awr, daefdav jawrdav lef kar-eu. Aqdui-euq guirdeuv-eu keuka pyeuf-eu Yeqsur Kali-anr dm-awr, shiqshaq jir-euq nuilov maqpar povni, shiqshaq jir-euq nuikhanr jav-eu jeq-anr byaerdzae yaf jir kar-eu. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Sanqpaq Yeqsur aqcawq nae darkawq lafyaq khoertav bi taftaeq taq-awr shirler luf ngae, heulof-aer aer-eu mae. Aqda-or, aqyawfmaf-euq iqbax-anr pyaeqnaeq-awq. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf aqjox-aer mrluf sharluf-eu aqyawfmaf maqsiq nya-a laer aer-eu mae. Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Nawmaf, nawmaf-anr muir-eu tsawrhaq-anr gaq-awq. Nawmaf-anr maqhaw nanr-eu tsawrhaq-anr yawmuiq jeq janrnaeq-awq. Nawmaf-anr yaqkhaer yaq-eu tsawrhaq-anr dawq ngaeq taef-aer ghaenaeq-awq. Nawmaf-anr yaeqbawq saerlu-aer ghaelar-eu tsawrhaq deuq-euq gharduq guiqlanq sharcaw naeq-awq. Aqcawq nawq-euq baqba tiqpyawq-anr taevlar nar, yawqpyawq yawq-anr khawf par ciqdaq naeq-awq. Nawmaf-euq paerkhanq jurmawf-eu geufmawf-eu tsawrhaq-anr maq lavcoeq ni, aqyawf mawf-eu lof-aer bi yurgeuf-awq. Tsaqler joerler ni mr-eu tsawrhaq deuq-aq, guiqlanq huiq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqcawq aqyawfmaf-anr Miqyaer-euq zaq laer kur taef-a. Aqdui khoerlof-aer yadaq ni Miqyaer aqdui-anr kur-eu mae. Yeqsur Kali khawf, aqdui-euq gharduq daq-eu mae. Aqdui Yeqsur-anr bi dzawgeuf-awr, Yeqsur aqyawf-euq aqkuir paeqyar maeqnan bi caw tae-eu laer aqyawf khoerlof-aer jan-eu mae. Aqcawq aqyawf-anr yaeqbawq saerlu-aer aer-eu khawf, aqyawf aqcawq-anr yaeqbawq saerlu-aer maqaer khofnaeq haw-a. Aqyawf yadaq yakamq ngae, aqcawq-anr maq lavguv-a. Yawtsaq yawdawr dawr-aer yarkhaq dar-eu Miqyaer-euq aqlaf lafkhoer aqyawf-euq ghawrmawr anaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui khawf Miqyaer-anr dzawgeuf-awr, Yeqsur lof-aer durni, aqcawq aqyawf-anr yawhaiq jeq janlar khaeqlar khavlar khawf, yawhaiq jeq tiq ghaq-anr-iq taqjanr khofnaeq. Tsawrhaq dawqtawvluf-eu maeqshi yawtsaq yawdawr taef-aer mrma laer noeqcaev taq-awr mr-awq. Nawmaf ghaenya-eu lof-aer, tsawrhaq dawqtawvluf-anr tsaqler joerler ni daef-awq. Ngar yawr gaq-eu cawqdeuq-or, aqcawq nawmaf-anr lavlaeq lavca laf nar, nawmaf taqjanr khofnaeq. Nawmaf-euq gharduq janrkhof naeq-eu ghaq Miqyaer pyeuf-eu mae. Teumirnae, Miqyaer nuima paer-awr bi janrkhof naeq-eu gharduq, Miqyaer-anr aqtaq naeq-awq. Jarlif lafkhoer boftaq-euq lof-aer, Sanqpaq Miqyaer aer-eu, janrkhof naeq-eu jeq-aq, ngaq-euq garma, ngar darnaeq ma laer boftaq-euq mae. Teubaqda nae, gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui-anr muir-eu ghaq khawf maeq nar, khawf bidzaq-awr, ircuf maeq nar, ircuf khawf bidawr-awq. Aqdui khoerlof-aer janr nar, aqyawf-anr lavsaf duidui-eu mae. Teumirnae, yawhaiq jeq aqdui-anr taqbi ghaqler. Yawmuiq jeq-anr ghoeghoe-aer, yawhaiq jeq-anr bi ghaqler-awq. Nawq-anr muir-eu deuq gaqcoq-ir ngae, laqkhaq taq caer. Aqyawfmaf sanqtiq tiq ngae, nuikhanr taqshir. Ngaq-anr kharjanr naeqlaf-eu lof-aer janrkhof naeq-awr, aqyawf-anr khargeur-eu lof-aer janrcoeq naeq ma laer taq aer. Nawq-anr tmqler gar Sanqpaq Miqyaer hawshiq-awr, nuima maqtsaq-eu mirnae, aqyawf-anr maqkhaeq naeq ni byaer taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawr nawq-anr muir-eu tsawrhaq-euq mawrner maqaer, manqtanqlav maqaer, byov-ir-euq mawr nar, tsawrkhof naeq ler-awq. Nawr nawq-anr muir-eu tsawrhaq-euq manqtanqlav khaqdaq gaqcoq taq-awr, saqgar yamawr nar, ngaeq maqghae naeqni taqbyaer jae yaf cawba naeq-awq. 1 Gawrliqtu yawhuiq 13 yawnyir 4 hawr-eu 7, yawhuiq 13 yawnyir 4 hawr-eu 7 lafkhoer aer-eu, ghoer-eu gaq-eu jeq-aq, nuima ghawqmanrni taq-awr, aqcawq-anr ghawqshaq gaqnya-eu mae. Myav maqnav-a, maqjanr ghae-a, huiqmawf manrmawf-eu nuima khawf maqanr-a. Ghoer-eu gaq-eu jeq-aq, aqcawq-anr yaeqbawq saerlu-aer khawf maqghae-a. Yawqha-euq nuirkhanr khawf maqpov-a. Nuima paerlar-eu khawf maqkawr-a. Ghoer-eu gaq-eu jeq-aq, maqtsaq maqdawr-eu jeq-anr laqkhaq maqcaer-a. Yawtsaq yawdawr jeq-anr laqkhaq caer-eu mae. Ghoer-eu gaq-eu jeq-aq, dawqtawvluf-anr daqcoer ovcoer-eu mae. Dawqtawvluf-anr jancoer ghoecoer-eu mae. Dawqtawvluf-anr noeqtmq coer-eu mae. Dawqtawvluf-anr ovcoer-eu mae. Ghoer-eu gaq-eu jeq-aq, mqmaq maqbyav yazir gmq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr-aq, jan-eu jeq, noeqtmq-eu jeq, ghoer-eu gaq-eu jeq, heu smr jeq jav-eu mae. Heu smr jeq-euq lafkhoer nae aqcawq taf-aer huiqdzaeq dzaeq-eu jeq-aq, ghoer-eu gaq-eu jeq mae. Ghoer-eu gaq-eu jeq-aq, huiqdzaeq dzaeq-eu jeq mae. Ghoer-eu gaq-eu jeq maqanr nar, jan-eu jeq-anr khawf, noeqtmq-eu jeq-anr khawf, maqbyan-a siq. Teumirnae, byanlar loflarni ghoer-eu gaq-eu jeq ya anr mae. aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Iqnan gaqtaq yawduq-aer muiq nga. Miqzaq noeqgeu-awr damqlar mirnae, teunav maqtser miqzaq yadaq mae.